Selamat pagi man banta kerina. Mejuah-juah. Mari dage sibinaken acara doa paginta. Tapi denga kita ertoto sipuji lebe Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 365 ipandu anakta Esri. Banci persilahkan kami. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenangki atengku man bandu, kukataken bujur permungkah ukurku. I bas kaloken perkuah atendu, enggo tangkas peratendu bas geluhku. Bujur Bapa, enggo malem ateku. Kupuji Kam, Tuhan Dibatangku, alu rende kupuji gelarNdu. Riahna ukurku ibahanNdu, Tuhan, bas ngaloken keleng ateNdu, Tuhan. Enggo tangkas peratendu bas geluhku. Bujur Bapa, enggo malem ateku. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, kataken kami man bandu i bas penemanindu pertunduh kami bas wari berngi nai. Seh paksa erpagi-pagi si lampas enda, enggo ka kami ipemedakndu i bas mejuah-juah lako guna ngaloken ras pe ndalanken wari si sendah. Ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami, ate kami mindo gegeh ras pe penampat man Tuhan, gelah ngasup kami ndalanken kegiatan kami i bas wari sendah. Maka benaken kami ate kami doa pagi kami enda, Tuhan, pasu-pasundu kami kerina si enggo pulung i bas jum enda, gelah arah kai si sidalanken kami enda pe banci tambah-tambah ermulia gelar Tuhan i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Sentisik nari pe Tuhan, ate kami ndengkehken kerna kata Tuhan, lako guna jadi ciken man geluh kami, ibabai pertua kami, pertua Bapa Teo Sembiring. Enda pe Tuhan, Kamlah si masu-masu pertua kami enda, gelah kai pe si belaskenna, banci ka sampatindu kami lako guna pengangkakenca man kami masing-masing, gelah lepas pribadi pe kami ngasup ngangkaisa janah pakeken kami bas kegeluhen kami. Bage pe kerina senina turang kami si langa kaatan pulung bas jum enda, Tuhan, Kam tetap si nemani, si ngarak-ngarak ia, gelah pe ia pe tetap mejuah-juah sehat i bas ndalanken kegeluhenna. Bage pe si muat bagin i bas wari si erpagi-pagi enda, bage pe si nikapken jum enda, emkap pertua kami, pertua Bapa Paskal, Kam tetap si masu-masu kesehatan, usaha ras pe kerina keluargana. Bage pe anak kekelengenndu, anak kami Esri, si la erlatih-latih ningkapken puji-pujin enda, Tuhan, Kam tetap si masu-masu persekolahenna, si masu-masu kegeluhenna, ras pe mbereken gegeh kengasupen man bana ras pe keriahen ukur. Bage pe si maba doa syafaat pertua kami, pertua Bapa Teo, Kam tetap si mbereken kesehatan, keriahen ukur man bana, gelah kai pe sekali si itotokenna pe Tuhan enda seh bas Kam, Gelahna kami pe si totokenna pe ndatken keriahen ukur ras pe kemalemen ate. Bujur Bapa, endesken kami doa pagi kami enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ngadap man bandu saja. Amin. Ope denga kita ndengkehken kata Tuhan, sipuji kal be Tuhan arah puji-pujinta si pandu anakta Esri, banci ibenakenndu nakku. Man anak kami Esri. Enggo banci ibenakenndu kena firmanta, pertua kami? Ya, sope denga kita membagiken kata Dibata, ertoto kita lebe. Tuhan Dibata, harus mulai kami ngataken bujur ku lebe-lebe Tuhan. Untuk medakndu kami bas pagi-pagi lampas. Bengket ku bas doa subuh. Persadan kami gereja GBKP Tambun. Jadi nari kami megiken kataNdu Bapa. Bahanlah kataNdu si ienahken anakNdu, bak jadi ciken ras tendang. Adanya kegeluhen kami. Esken kami, persadan kami enda man baNdu Tuhan. Karena kami si erdahin. Bujur Bapa, Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina, bagin Alkitab si iogeken kami man banta i bas kesempatan doa subuh enda, ibuat kami i bas surat Rasul Paulus nandangi perpulungen Epesus, ibuat i bas Epesus 5 ayat 16. Epesus 5 ayat 16, kuogeken man banta. Pergunakenlah kesempatan si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Kuulihi, kuogeken man banta, pergunakenlah kesempatan si lit i bas kam alu mehuli, Sabap wari-wari enda la kap mehuli. Adina sibuatken referensi silang bas versi berbahasa Indonesia, nina, "Dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat." Gendek kata enda ibuat kami, kata si tenahken Rasul Paulus nandangi perpulungen Epesus. Jadi kai si mendasari Rasul Paulus nulisken surat enda man perpulungen Epesus? Emo salah sada emo perpulungen e enggo ialokenna pengajaren Kristus si ipeseh Rasul Paulus, tapi kegeluhenna lenga terpisahkenna antara nggeluh i bas terang ras nggeluh i bas gelap. Jadi, i bas perpulungen e lit denga kegeluhen-kegeluhen si erlua-lua, erlagu la mehuli ntah pe merangap. Bage pe mbelasken kata caram, cakap si lang-lang, ntah pe cakap si kemali, ras perbuatan-perbuatan si deban. Jadi, ipeseh Rasul Paulus, itenahkenna man perpulungen e gelahna, adi enggo kam ngaloken pengajaren Kristus, ras enggo kam ikataken anak terang, nggeluhlah i bas terang. Sebab adina terang kegeluhenta, la teridah si jahat i bas kita. Ula icampur adukken antara kegeluhen i bas terang ras kegeluhen i bas gelap. Tapi adi enggo kam nggeluh i bas terang, dengan sendirina otomatis kegeluhen i bas kegelapen e lawes. Sebab sada titik terang pe banci naluken kegelapen. Sada kam nggeluh i bas Kristus, otomatis kegeluhen si jahat e ndauh i bas kam nari. Em si iarapken Rasul Paulus man perpulungen i Epesus enda. Jadi turang ras senina, kerna natsta bas wari pagi-pagi enda, i bas pergunakanlah kesempatan ntah pe pergunakanlah waktu yang ada, adina bahasa Indonesiana, cenderung biasana enda ipakeken oleh para pebisnis ntah pe pedagang. Karena dalam dunia bisnis ntah pe dunia dagang, waktu adalah uang. Karena biasanya i bas dunia perdagangan enda rusur terjadi fluktuasi harga. Sendah harga naik, karaben kari tiba-tiba turun. Jadi i bas fluktuasi harga si berlaku i bas wari-wari, tapi i bas kesempatan-kesempatan, malah hitungan menit ntah pe jam terjadi fluktuasi harga, i je harus megermet si pedagang untuk menentukan dan membeli atau mengeluarkan barang si enggo tukurna, si lit i bas perbinaganna. Jadi enda biasana man kalak pedagang kata si bagenda pergunakan kesempatan waktu. Tapi sendah kita ilayasi i bas kitab surat si ipeseh Rasul Paulus enda ndai guna uga kita mempergunakan waktu si lit i bas kita erkiteken wari-wari enda la kap mehuli. Jadi, banci kataken waktu adalah salah satu hal yang paling berharga yang kita miliki. Waktu. Erkiteken kai, waktu tidak akan pernah kembali. Dia akan tetap berjalan lurus. Nah, enda waktu ini hal paling berharga yang kita miliki i bas kegeluhenta. Bahkan waktu itu adalah uang, nina sada pepatah. Tapi i bas kesempatan enda, waktu itu lebih berharga daripada uang. Lebih berharga waktu daripada uang. Erkiteken kai, adi kita banci menghasilkan uang. Adi kita manusia bisa menghasilkan uang, tapi kita tidak bisa membuat waktu lebih banyak. Karena waktu itu hanya berjalan sekali. La banci bahan waktu lebih banyak, kita tidak bisa menghasilkan waktu. Karena dia berjalan lurus ke depan. Nah, Tapi uang kita bisa hasilkan dengan bekerja, berusaha, dan lain-lain sebagainya. Pagi-pagi enda pe kita bangun, kita ipemedakken Dibata, enggo iberekenNa waktu guna idalani. Tapi i bas Dibata mereken waktu man banta i bas pagi-pagi enda, sejalan ka nge harus kita mempertanggungjawabkan waktu si iberekenNa i bas erpagi-pagi enda, i bas mentasi wari enda. Pergunaken waktu si ibereken Dibata bas erpagi-pagi enda, seh kari ku karabenna, selanjutna, selanjutna, berjalanlah jalur. Enda tanggung jawabta selaku anak-anak Tuhan. Enggo iberekenNa waktu e man banta, pergunakan, erkiteken wari-wari enda, waktu yang akan datang, kita tidak tahu apa yang akan terjadi. Jadi selagi ada waktu diberikan man banta, pergunakan. Ise metehsa wari si pagi, sane pe la si metehsa. Jadi, wari enda dalani alu si mehuli, dungi kerina permasalahan wari enda, sebab wari si pagi ise pe la si metehsa. Jadi, sada tertulis i bas Alkitab. Jadi, hadiah si ibereken Dibata berupa waktu man banta pagi-pagi enda, ras tanggung jawab harus silakoken guna ngisi waktu enda ndai. Alkitab mengatakan untuk menggunakan waktu itu harus ada pembelajaran untuk menggunakan kesempatan enda. Kai gelarna? E me manajemen waktu. Uga kita menata kelola kegeluhenta ras menggunakan waktu si ibereken Dibata enda, gelahna ula sia-sia waktu si lit i bas kita. Ula kari bage lagu ende-endenta, enggo terbuang wari-wari. La kupergunaken pe. Satu penyesalan. Sebab kai? Ulangi ke belakang, lanai banci. Adi waktu lanai banci, ulihi-ulihi ni la banci. Adina kita nai megiken pita kaset, bas tape, banci ibalikken, iputar balik, i-rewind, kuakna istilahna, iputar balik. Banci, lagu ndai ngulihi ka dari awal. Tapi di waktu si ibereken Dibata man banta, lanai banci. Kesempatan si bagenda lanai pagi reh sekali nari waktu si bage kesempatan kita pagi-pagi enda. Jadi, sieteh maka i bas kegeluhenta, ula kita kehilangan fokus i bas nggunaken waktu enda. Jangan adi banci min, kita harus tetap bahagia i bas ndalani wari-wari si ibereken Dibata. Sebab, ya, seumur geluhta 30 tahunlah kita ibereken Dibata waktu. Enda me turang rasa nina, makana pergunakanlah pentah waktu-waktu si ibereken Dibata, si enggo percayakenNa man banta. Dibata enggo mereken man banta potensi, kemampuan i bas diri kita sekalak-sekalak. Kita mempunyai bakat, kita mempunyai kemampuan untuk ndalani wari-warita, untuk mengisi waktu-waktu si ibereken Dibata guna kiniulin i bas kegeluhenta, ras guna kemulian Dibata, e me tujun Dibata mereken waktu man banta. Ula kari kita la sanggup kataken bahwa aku la beluh si bagenda rupa, ula turang ras senina. Pergunaken waktu si sentisik ngenca ibereken Dibata man banta, alu ngisisa erbahan si mehuli. Ula kari bage anding-andingen, kerna uga 10 si nguda-nguda, lima si nguda pentar, lima si longor. Enda pe hanya masalah waktu. Erkiteken kai? Enggo ikataken, kari mentas penganten. E makana ban persikapenndu. Si lima, mis bana sikapkenna, bana sikapna oborna, isina minakna, babana santik penaganna. Lima nari, pesikapna oborna, isina minakna, la isina minakna, la ka babana santik penagan. Tupung tengah berngi, mentas penganten mempelai, si lima ndai enggo sikap pegarana, oborna, bahwa itu dia, mereka yang lima itu adalah anak-anak terang. Si lima si la lit minakna ndai, itu anak-anak gelap. Sempat ngena, sempat ngena. Pagi kedun pe sempat ngen. aku ngerembakken diriku ras Dibata. Si penting pe kucariken lebe kegeluhenku, e me kegeluhen doni. Kupuas-puasken lebe dagingku, kinidagingenku. Adi pagi enggo kudat kai si kutargetken i bas kegeluhenku secara dunia, otomatis aku pagi berubah. Lit pagi masana aku nggeluh ngikutken Dibata. Biasana bage prinsip-prinsip manusia secara rata-rata i bas nggeluhken kegeluhen enda. Tapi bage si tersena i bas Alkitab tandai bahwa wari si pagi ise pe la metehsa. Tuhan Yesus pe hanya 30 tahun waktuna nca ibereken Dibata i bas doni enda. Hanya 3 tahun ia boleh melayani. Nah, cuma 3 tahun. Kita enggo bereken Dibata kesempatan nggeluh i bas taneh kuta enda. Pergunakenlah waktu si ibereken Dibata alu erbahan si mehuli. Jadi, lit ia pelajaran si sangat berharga si banci ibuat i bas kata si ipeseh Rasul Paulus i bas pagi-pagi enda, i bas Epesus 5 ayat 16 ndai, e me, adi ipenggalken dua kata ndai, kata sada kalimat ndai menjadi dua bagian, atau tah pe dua frase nina, e me, pergunakanlah waktu yang ada, ras sada nari, karena hari-hari ini adalah jahat. Adina iperdateken dua kata-kata si ipenggal enda ndai, lit je kata karena. Pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. Kata penyambung karena enda, kai maksudna? E me, lit dampak, ntah pe lit akibat, adi la si pergunaken waktu si ibereken Dibata. Jadi, pergunakan waktu yang ada karena hari-hari ini adalah jahat. Jika kita tidak mempergunakan waktu yang ada, berarti hari kegelapan itu akan mengenai Anda, kejahatan. Kejahatan artinya bahwa masa depanta gelap. Kita nggeluh i bas kegelapan. Kita bukan anak terang. Em dampak, ntah pe risiko, ntah pe akibat, adi la kita mempergunaken kesempatan, ntah pe waktu si enggo ibereken Dibata man banta. Jadi enda me turang ras senina, seh katena man banta pagi-pagi enda i bas doa subuh enda. Gendek ndai kata si peseh Rasul Paulus man banta, uga kita mempergunaken kesempatan si lit i bas kita alu mehuli, ntah pe uga kita menggunaken waktu si ibereken Dibata guna kiniulin kegeluhenta, terlebih-lebih guna kemulian Dibata, enda me si iarapken Dibata man banta. Jadi nggeluhlah kita selaku anak terang, pedauhlah perbahanen-perbahanen si la uli, cakap caram, ras kejahatan-kejahatan si deban. Adi enggo siakuken Tuhan Jesus Juru Selamatta, kita enggo itebusi arah dosa-dosanta nari i bas pengorbanenna i kayu silang. Makana waktuta i bas kegeluhen si ibereken Dibata i bas doni enda, gunakenlah e guna perbahanen si mehuli. Gunakenlah e guna menata kegeluhenta. Pergunakenlah waktu e guna kiniulin i bas kegeluhenta. Ula kita bodoh i bas memanfaatken waktu, sebab biasana kita susah memanajemen waktu si lit i bas kita. Coba bayangken min, waktu hanya sada wari sada berngi ibereken 24 jam, piga jam nge waktu kita bersekutu ras Dibata? Adina sihitung-hitung la lit 3 jam pe di antara 24 jam enda. La lit 3 jam adi wari. Senin nge dio Sabtu. Tapi kalau hari Minggu bolehlah. Hari itu memang hari khusus untuk Dibata. Tapi di hari kerja, rata-rata kita mungkin 1 jam kita bersekutu ras Dibata. Adina itotal-total, i bas kerina toto ras persekutuanta. Enda me turang ras senina. Seh kata enda man banta, pergunakanlah waktu si lit i bas kita guna kiniulin Dibata ras guna kegeluhenta. Bujur, gendek kata enda enggo kupeseh man banta kerina, pengarapen kami makana waktu si ibereken Dibata sipakeken guna kegeluhen si mehuli ras terpujilah Tuhan i bas kegeluhenta. Bujur. Bujur ninta man pertuanta, kerna kata firman Tuhan si enggo isehkenna man kita kerina. lako guna kita jadi anak-anak terang, arah kai si enggo isehkenNa, gelah banci ras ngasup kita mempergunakan waktu si ibeken Tuhan man banta. Ope denga ka kita masuk ku doa syafaat, sipuji ka lebe Tuhan arah ende-endenta, Tuhan tak pernah mengecewakan, ipandu anakta Esri. Persilahkan kami. Seh, gundari man kita masuk ku doa syafaat, ibaba pertuanta, persilahkan kami. Sentabi si ertoto, tambahi ertoto turangku. Pemulihan kesehatan, pemulihan kesehatan Nande Wawan. Matana ndai. Oh, enggo tulis turangku Bapa Teo, turangku. Oh, iya. Bas kita lit denga si man totonken, bas kam, Ibu. Tane lit. Enggo banci binaken turangku. Ya, turang ras senina, bengket kita i bas doa syafaat. Kurta, toto kita. Bapa si ni Surga, bersih mulih kami ngadep ku lebe-lebendu. Meriah ukur kami, i bas waktu si enggo iberekenndu man kami, kesempatan si enggo iberekenndu man kami i bas pagi-pagi enda. Ope langa kari kami ndalanken waktu ras kesempatan si iberekenndu bas wari sendah. Leben kami mindo me man bandu Bapa, gegeh ras kengasupen. Gelahna kam si ngarak-ngarak kami, i bas kami kari ndalani kegeluhen enda. Labo teh kami kai si terjadi, tapi Tuhan tek kami, i bas teruh lias atendu. Tegu-tegundu kami i bas mentasi wari-wari kami. Pedahndu mara, pedahndu kleseh, i bas kami ndalani wari si sendah. Gelah ndatken kami kemalemen ate, i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Tuhan Dibata, ertoto kami man bandu Bapa, khususna kerna kepanitiaan si lit i bas tengah-tengah gereja GBKP Runggun Tambun. Bapa si ni Surga, Kam me ketua panitia di antara panitia-panitia si lit i bas kegeluhen enda. Tuhan, ertoto khusus kami i bas kepanitiaan-kepanitiaan si lit i bas tengah-tengah gereja kami, khususna Bapa, panitia IMB. I ja Tuhan, mawen-mawen panitia IMB enda kote i bas semangat nari erkiteken birokrasi-birokrasi si harus ihadapina. Perbeben-perbeben si bagenda Tuhan, secara doni, mawen-mawen kote lemah kami. Tapi erkiteken nginget enda guna majekken rumah pertoton ras guna melegalisasi rumah pertoton si lit i bas tengah-tengah gereja kami, e maka mindo kami berekenndu gegeh kengasupen man panitia si terlibat i bas kepanitiaan IMB enda. Bage ka pe panitia-panitia si deban, panitia pembangunan, i ja Bapa, ia pe lit ka nge perbebenna, terutama i bas hubungan sosial, tapi hubungan terhadap lingkungan, tapi istilahnya koordinasi terhadap lingkungan. Melala perbeben-perbeben si bagenda rupa, si erbanca kepanitiaan enda terhambat i bas ndalanken programna. Tapi i bas Kam, Tuhan, kai pe la si metahat. Arapken kami maka Kam si ngelayasisa kerina. Bage ka pe, Tuhan, panitia kerja rani ras panitia Natal, e pe lit perbeben-perbeben secara manusia, terutama i bas ngelitken dana, ngelitken acara, ras si debanna, ras si debanna. Tentu perbeben-perbeben si bagenda rupa secara manusia banci melemahken semangat kami. Tapi nindu Tuhan, adina Kam erdalan i tengah-tengah kami, Kam si ngarak-ngarak kegeluhen kami, khususna panitia Natal ras panitia kerja rani enda, berekenndu gegeh man bana, berekenndu semangat si luar biasa, i bas masana pagi, acara-acara si enggo ibahan berjalan sukses erkiteken Tuhan me si mengepalai kerina acara enda. Iendesken kami kabe panitia kerja rani ras panitia Natal enda, kerna Tuhan si ngkelengi ras si ngarak-ngaraksa pribadi lepas pribadi. Bage ka pe Tuhan, nandangi penyusunan sejarah GBKP Runggun Tambun, tentu panitia si terlibat i bas penyusunan sejarah enda perlu ia sumber-sumber data si akurat. E maka Tuhan, berekenndu pemeteh ras kepentaren man bana, gelahna iulih-ulihina nginget-ngingetsa uga nai sejarahna gereja GBKP Runggun Tambun enda pajek i bas bena-benana nari seh asa gundari. Berekenndu gegeh kesehatan man panitia penyusunan sejarah gereja GBKP Runggun Tambun enda, gelahna ia pe banci ndalanken pendahina alu mehuli. Bage ka pe Tuhan, ertoto khusus kami nandangi panitia KKI i Cirebon. Iteh kami i bas masa gundari terjadi denga kekurangan dana sekitar 30 juta nari. Alu daya dan upaya panitia enggo ngelitken dana, tapi lit denga kekurangan. Tentu kekurangan enda iarapken i bas kami, ngawan-ngawan ni perpulungen si lit i bas Tambun, bage pe Cirebon, bage pe gereja-gereja si deban si terlibat i bas acara enda. Tentu Tuhan, lit pagi masana kekurangan enda banci itutupi i bas waktu si enggo itentuken Dibata, apakah melalui teken les, apakah melalui gerakan-gerakan si deban, berekenndu kepentaren man panitia, gelahna ia tetap semangat i bas ngadaken acara enda, gelahna acara enda berjalan alu mehuli, nterem kalak Karo sekitar Cirebon ras Jatibarang ras Indramayu si nandai Kam. Enda me misi si iemban panitia enda, e maka Tuhan, arak-arakndu panitia enda, berekenndu gegeh kesehatan ras rejeki si akap alu pantas ialokenna. Tuhan Dibata, ertoto khusus kami nandangi turang senina kami, orang tua kami, Nora Pertua Emeritus Bapa Wawan. I ja i bas wari-wari si lepas Bapa enggo ilakoken operasi i bas operasi katarak mata. Tentu gundari i bas masa pemulihan, berekenndu man bana keriahen, berekenndu man bana percepatan penyembuhan, gelahna i bas wari-wari si reh enda ia enggo hidup secara normal, banci inanamina kegeluhen enda si iberekenndu man bana, pakekenna kesempatan si ibereken Tuhan nandangi ia, gelahna ia pe tetap merasa bahagia ras merasa bersyukur kerna Dibata si ngarak-ngarak kegeluhenna ras keluargana. Endam Tuhan, pertoton kami, doa syafaat kami i bas topik doa subuh i bas pagi-pagi enda, iendesken kami ku adep-adepenndu. Idungi kami pertoton kami, Bapa, reh kami ku lebe-lebendu, alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah. Alemi salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kemulian, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bujur. Bujur. Ibadah Bapa kita enggo kadung, mari jalanken aktivitasta, pergunakan waktu, pindo gegeh man Tuhan. Tuhan si masu-masu kerina kegeluhenta bas wari si sendah. Bujur ras selamat pagi man banta kerina. Bujur man banta kerina, semangat, Ting. Sehat, Ting. Sehat, Ting. Ya, enggo sehat. Ya, puji Tuhan. Sehat. Ya.